Rakhine ram Kyauktaw le Myauk-U ah vanzam in bom a thlak ih raltlan pawl telin mi pasarih an thi. Mi 14 rori in hriamhma an ngah. Arakan Army AA an controlnak Rakhine ram Kyauktaw le Myauk-U ah Myanmar ram dingkhawm nipi February ni 12 zan nazi 9 luan hrawngah khan ralkap council raldo vanzam in bom a thlak ih nauhak thluak bek le raltlan pawl telin tualsungmi pasarih an thi hleiah mi 14 hnak ih mal loin hriamhma an ngah tiah thei a si. 2026 February ni 12 zan nazi 9 le minit 11 cekci ah khan Rakhine ram Kyauktaw khuapi Paihte veng oil pump tualrawn hlun kiang ih mipi pawl umnak hmun cu ralkap council raldo vanzam in tum hrim in hmual na zetmi pawn 500 bom pahnih a thlak. Hi ralhrang pawl ih vanzam ih bom thlak ruangah hin tualsungmi le raltlan pawl telin mi pali an thi ih mi pakua in hriam an ngah. Kyauktaw khuapi Paihte veng ih vanzam bom thlak ruang ih mithi pawl cu Sittui peng Biaingphiu khua ihsi ralrung tlan Daw Mah Saw Hlah kum 61 mi le Daw Inu kum 53 mi, cun Kyauktaw khuapi tualsungmi U San Wen le Ku Ngi Chi ti pawl an si. Sittui lam ihsin sahimnak hawl in kan khua ah ral an rung tlan. Raltlan lakin nupinu pahnih an thi ih hriam ngah pawl khal raltlan deuh hlir an si. Vanzam ih in hel rero lai tikah tu tla hi zohman an um ngam nawn lo, tiah tualsung ih raltlan pawl bawmtu pakhat cun a rel. Kyauktaw khuapi Paihte veng ih bom a thlak hnu zan nazi 9 le minit 20 cekci ah Myauk-U khuapi Alezi veng ih raltlan pawl beunak hmun thotho batin vanzam in bom voihnih a thlak lala. Nauhak thluak bekte pakhat le a nu le a pa ka biak man loin a hmun ah an thi cih ih civil mi pasarih in hriamhma an ngah ih hleiah inn siatsuahmi khal a nei tiah thei a si. Hi Myauk-U khuapi ih a hmun ih thi nauhak thluak bekte le a nu le a pa hi an sungkua in Sittui peng Biaingphiu ihsi ral hung tlan an si ih ben ding ṭha sungkhat naivai an neih lo ruangah mi hmuan hngak in an khuasa. Ralhrang ralkap pawl in Rakhine ram sung ih raltlan pawl beunak hmun, sizung, tlawng inn le civil mi umnak inn pawl bom a thlak ruangah tualsung mipi thi hi a zatel an kim zo. Rakhine ram ih ralbawi pawl ralkap council in thi ding le kum 20 thawng tla dingin an thu an relsak hai. Rakhine ram Buti Taung ih ralkap council ralbawi tum tham Battalion Commander, Colonel le Lieutenant Colonel cin mi pathum cu ralkap council in thi dingin le kum 20 thawng tla dingin an thu an relsak tiah thei a si. Thih dantatnak death sentence an pekmi ralbawi cu Buti Taung ih Infantry Battalion 263nak ih Battalion Commander Lieutenant Colonel San Chaw Tu a si ih, cun Light Infantry Battalion 352nak ih Battalion Commander Lieutenant Colonel Tu Wui Min le Sakakha Seku ih Lieutenant Colonel Chaw Zin Tan tei pahnih cu kum 20 thawng tla dingah an thu an relsak. Sittui Dakasa ralkap thuṭhen zung in 2026 February ni 2 ni ah khan hitin an thu an ṭhensak ih, tufang ah hi cun Sittui thawnginn ah an khum hrih. Hi lawmam ih thuṭhennak sang an peknak san hi ralkap thupek command thlun lo le ralram ih dung an sip ruangah ti a si. Infantry Battalion 263 ih Battalion Commander Lieutenant Colonel Chaw San Tu cu ralkap sualmawh dan Article 32nak A le 32nak N in thih dantatnak an pekmi a si ih, kum 20 thawng tla ding ih an relsakmi Lieutenant Tu Wui Min le Chaw Zin Tan khal hi Article 32nak A thotho in an thu an relsak. Sualmawh dan Article 32nak timi cu ralkap Act dan bu sung ih telmi article a si ih, ral thawi a pehparmi a ṭul a si ahcun thih dantatnak tiang pek theinak sualmawh dan tumpi a si. Hitei pathum tu vek lawmam ih hremnak an tuarnak san hi Buti Taung Sakakha Senga ih ralrelnak lam an hotu bik Brigadier General Tu Rein Htun ih phiar sawmnak ruangah a si tiah an rel. Ralkap sung thuthang hram pakhat ih a rel dan ah an pathum hin 2024 May thla ah khan Buti Taung ihsin lawng in Sittui rung thleng an si. AA thawi an kah awk buai lai fang ah khan an pu Tu Rein Htun rori in lawng in a run kuatmi an si. AA ṭih ruang ih tlansia khal an si lo ih thantar rang thlir ih surrender aw khal an si lo. A ṭul ruang ih dungsip hrih men an si. Mangbang thlak zet cu an ra thlen vete in an rak kai cih ih tucun kum khat lenglo thawnginn ah an thlak zo. Kan dung February ni 2 ni ah khan an thu an rel catsak tiah a rel. Tu Rein Htun hin duhsia tukin a phiar sawm hai ih curuang ih tuvek ih hremnak tong an si tiah Lieutenant Colonel Chaw San Tu ih sungkhat naivai pakhat cun a rel. Thi ding ih a thu an relsakmi Lieutenant Colonel Chaw San Tu hi Yangon ramṭhen suak a si ih midang pahnih hi cu Meiktila le Mawlamyine mi an si. 2024 June thla khalah khan Kyauktaw do awknak ralram ihsin tlunlam thupek thlun lawn nan dungsip, tiah lawng ralkap ih captain pakhat le Sittwe Dakasa kut hnuai Infantry Battalion 20-nak ih captain pakhat, Infantry Battalion 270-nak ih captain pakhat le Minbya ih strategist ralbawipi pakhat cu ralkap council in thih dantatnak an rak pe zo. Ralkap phunsang tlawng ihsi zirsuak pek ralbawi KIA kut in a thi. Pyin Oo Lwin ih ralkap phunsang tlawng nambar 67-nak ihsi ralbawi training bulawng tindan zirsuak pek Lieutenant Tan Zin Aung asilole Tiha Aung ti an kawh ṭheumi pa cu tlawng a ṭheh hnu thla hnihnak 2026 February ni 2 ni ah khan Kachin ram Myitkyina khuapi ihsi ralkhat Waimaw khuapi nitlak lam ih do awknak ah a thi, tiah thei a si. Tiha Aung ti kawhmi Lieutenant Tan Zin Aung KIA le KPDF kut ih a thih thu hi a sungkua pawl in an sunnak social media ih an tarlangmi le ralkap mi le sa pawl ih an relsuahmi ihsin theih a si. Ralbawi training bulawng tindan kaisuak pawl hi tlawng an ṭheh ve tein Lieutenant bo an ben cih ih ni 10 sung colh an pe lawk ṭheu. Cuih ni 10 an colh thluh ve tein ralram ih kuat an si. DSA 67-nak ih suak pawl tla hi cu ralram ah an kuat tengteng ṭheu. Lieutenant Tan Zin Aung khal hi Waimaw khuapi ihsi nitlak lam rubber hmuan le banhla hmuan ih an bukhuarnak camp ah ralram a thlen ve tein a to cih ih KIA le an ṭanpi pawl in a sangsang in camp pathum an run la. Hriamhrei khal ziangmawzat an laksak. Hi ṭum an kah awknak ah ralram ih tonteh nei lo arkhawthim tawt ih run tawttu Lieutenant Tan Zin Aung cu a thi a si. Cuih hnu February ni 4 ihsin ni 9 tiang khalah khan Waimaw peng sungah hin nasa takin an kap aw ih Infantry Battalion 58-nak ih outpost camp pahnih khal KIA le an ṭanpi tualsung mipi ralkap pawl hin an laksak bet. Myitkyina peng Balamin Ṭhin Lilawn kiang Makhawiyan ti khal ih an kawhmi Maina khuakawm ih hmanpiah tlangpar ihsin ralhrang ralkap pawl in cawl loin pukpi in an kahbawm rero, tiah thei a si. Hakha khuasung ih mipi sumpai diltu palik pawl CDF Hakha in an kap ih palik bawi telin mi pathum an thi, mi panga an hriam. February ni 12 zan nazi 7 hrawngah khan Chin ram Hakha khuasung ih mipi sumpai dil rerotu palik pawl cu tualsung mipi ralkap CDF Hakha in an kap ih palik bawi telin pathum a hmun ah ril in mi panga khal na zetin an hriam, tiah CDF Hakha Support Team of North America cun thu an run suah. Tufang Hakha khuapi an run tohmi palik bawi bik hi a sumrawk a luarkai tuk ih nikhat ah ting 30 hnak ih mal lo khuasung mipi pawl hnen ihsin a khonter ringring. Hakha ṭatkung ih um an biuha hmu cu tlon in cuih sumpai pawl a va pe ṭheu. Remdaite a um menmi Hakha khuapi sung ih mipi pawl tuihnu sumpai an dil asile tuiṭum hnak ih nain kut kan thlak sal ding a si. Neta cun tu hnak ih puak thum pawl khal kan hmang thlang ding, tiah CDF Hakha cun an phuang. Tuiṭum khuapi sung ih operation an vung neih hlan February ni 9 ni khalah Hakha khuapi leng ih hramlak ah veivak lo dingin mipi pawl CDF Hakha in an rak theihter. AIF ih nunau drone team Witch in Falam peng ih ralhrang pawl an nuainak video thuthang. Tuiṭum Chin ram saklam Falam peng sung hun nawrtu ralhrang ralkap pawl cu Anti-Fascist International Front Myanmar, AIF Myanmar ih hohanak in Chin ṭangrual ralkap sung ih nunau drone team Witch ti hmin an bunmi cun thihhnawh drone FPV pawl hmangin ralhrang ralkap pawl ih pukpi hmun, an bunker le an camp pawl, ralhmai ih a bur ih an umnak pawl an thum ciamco lai video footage cu AIF Myanmar in February ni 12 ni ah an run pholang. AIF Myanmar hi Chin Brotherhood ralkap pawl sniper le drone thiamnak pawl training pe ih ralhmai khalah anmah rori in telpi in santhar thiamnak thawi Myanmar ram ih fascist ralhrang ralkap pawl dotu pawlkom an si. AIF Myanmar hi Falam peng CNO CNDF hmunram ih dinmi a si. AIF Myanmar hohatu le a dintu pawl hi ramlengmi Mirang le ram dangdang ih ta fin aw khawm an si hai. Tuiṭum nunau ralkap a hlirhlang ih hril in Witch ti hmin an pekmi drone team hi Falam peng sung ralkap thazaang a thawng tel ih in hun nortu ralhrang ralkap pawl an jammer le tlunvan ral kilvennak system pawl paltlang in FPV thihhnawh drone le drop bomb phun hnih hmangin ralhrang ralkap pawl hringhro ih thinthir duk dotertu dawithiamnu witch ti hmin pe aw tlak rori an si ngai. Kan mipi ralkap lakih nunau pawl santhar thiamnak technology ih an ṭhansoh zia le an ralṭhat zia hmu in Myanmar ram pumhuap ih dothlengnak tuahtu Myanmar mipi le leitlun ih rak thlirtu pawl ih lom an hlawh zet. AIF ih kaihhruaimi kan Chin ralkap nunau Witch Drone Team hi Chin ram sungih ralhrang pawl cawhnar vuak vek ih rak hnawhkir theitu lawng si loin Myanmar ram pumhuap ih dothlengnak thatlungtertu an si theinak ding hrangah mipi ih thlacamnak le thluasuah peknak an ṭul zet. Leitlun thuthang. Canada ram lailak tlawng ih mi pariat kapthattu cu nunau ih tuah awpa kum 18 mi a rak si. Canada ram British Columbia Province nitlak lam Tumbler Ridge District ih khuate pakhat ah tlawngta pariat zirhtu pakhat le amah hringtu a nu le a unaupa kapthattu cu mipa ihsi nunau ih tuah aw kum 18 mi Jesse Van Rootselaar timi suakthuan a rak si, tiah Canadian palik pawl in an rel. Canada ram caan siar ih February ni 11 ni le ni 12 ni ah khan Van Rootselaar hin mawtaw thawi tlan kual in hmun dangdang ah meithal thawn mi a kap vivo ih mi pariat a kah that hnuah amah khal thi ih hmuh a si. Hi meithal ih mibur kahnak ruangah mi pakua ih nunnak an hloh hleiah mi 25 in hriamhma an tuar fawn. Ṭuanvo neitu pawl ih rel dan ah Van Rootselaar hi thinlung lam ih harsatnak nei a si ih a hlan khalah palik pawl in an inn ih an rak pandahnak record a rak um. A liamcia kum 6 hrawngah khan mipa ihsin nunau ah a rak tuah aw. Kum 18 te lawng a si lai nain a liamcia kum 4 ihsin tlawng a rak bang. Jesse Van Rootselaar in tuiṭum Tumbler Ridge lailak tlawng ih a kah thatmi pawl hi tlawng zirhtu sayamah pakhat, tlawngta nunau pathum le tlawngta mipa pahnih an si. Tlawng inn a va kah hlanah hin amah hringtu nu kum 39 mi le padang fa a unaupa kum 11 mi an inn ah a rak kap that hmaisa. Tlawngta panga le zirhtu pakhat an thih ruangah tuiṭum mibur kahnak hi Canada ram santhuan thu ih mithi an tam bikmi tlawng inn sungih mibur kah awknak a si. Tumbler Ridge District hi mimalte an umnak khuate lam district a si ih a district pumpi ah hin mipum 2400 hrawng lawng an um. Tuiṭum Van Rootselaar ih a va kahnak lailak tlawng hi tlawngta mi 120 lawng umnak tlawng a si. American ram hnak cun meithal license le dan le dun ah an fek deuh nain Canada ram khalah hin civil mi in meithal kol a thiang. North Korean hotu Kim Jong Un in a tohkham rocotu dingah a fanu a timlam rero. Sakta Korea ram hotu dictator Kim Jong Un hin tunai hrawng ihsin a fanu Kim Ju Ae hi a lal tohkham rorun cotu dingah timlam in an ram fehphung le kaihhruai awknak thu a phunphun ah ther in a hrawlawkter vivo thlang a si, tiah Thlangta Korea thlingthlatu pawl kom NIS ih an report sirhsan in South Korea tlangsuak palai pawl in February ni 12 ni ah khan an rel suak. Tuih thuneihnak kaitu WPK party hin a rei hlanah meeting poimawh an nei zik ih cuih meeting ah Kim Jong Un ih fanu Kim Ju Ae hi a tel ding maw tel lo ding, sinak ṭuanvo pakhatkhat an pe ding maw pe lo ding ti cu NIS pawl in an thlingthla thup ringring. A fanu thlolsamte hi Kim Jong Un hin ralthuam project pawl le hmun poimawh tumpipi a zohfelnak hmun khalah a khor vivo ih tunai ihsin an rampi media khalah a pholang sinsin. Curuangah Sakta Korea ih lal tohkham a san linak hrang ding ih run rocotu dingah a timlam rero a si thei pei maw tiah NIS report sirhsan in an zumhmang an rel hai. Sakta Korea hruaitu dictator pawl hi an thuhla thup aw zet an si vekin Kim Ju Ae ih suah ni thla cekci khal hi thei a um lo. A kum hi 2012 a si lo le 13 hrawng ih zum a si ih tu hi kum 12 a si lo le kum 14 hrawng dingah an ruat. Kim Ju Ae ih hringtu a nu cu Ri Sol Ju a si. NATO in Ukraine hriamhrei leinak hrang US dollar billion 35 pek an tiam. Ram 50 si awkhawm NATO cun Ukraine raldo bomnak hrangah US dollar billion 35 an bom ding thu an tiam. Billion 35 cu million in 35,000, Laipai siar ih theih awl dan ding cun tinghlir 350,000. Tuiṭum Ukraine bomnak ding thu an vuak thluknak NATO kilhimnak lam tlangbawi pawl tonawk khawmnak meeting ah hin an khaipa ti theih British ram ih an kilhimnak lam tlangbawi John Healey cun, "Kan bawm rori kei uh, milai nunnak kan run a ṭul. Putin hi nor hrem ih rek tar in remdaihnak kan lakpi thei a ṭul. Asinain cumi pitlin dingah cun kan zate ih thungaithlak ih kan ṭanrual lawngte a ṭul pei, tiah a rel. Russia thawi kum 5 sung an do awknak ih ralthuam an rak lei ringringnak PURL ihsi ralthuam an lei sal theinak dingah kan bulpak in dollar million 205 kan bawm ding, tiah Tlangbawi John Healey cun a rel. PURL hmangin US ram hnen ihsi tlunvan ral kilhimnak system pawl le hriamhrei dang khal lei dingah an lung a kim tlang. Ram 50 si a khawm NATO pawl hin langhngan ih ralthuam thawi Ukraine an bawm ih hleiah an ral Russia in tipi thuanthum ihsi black market ih tialhthei an phurhnak khal hi tuhnak ih nasa sin ih hrekkhawng dingah an forh aw. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding ih ka run hrilmi cu February ni 14 Valentine's Day hi fala tlangval karlak ih duhdawt awknak, ngai awknak lam hoi lawng maw a si? Sungkaw karlak, rualpi karlak duhdawt awknak lam rimte a nam ve maw? Biaknak lam rimte hi a nam hrimhrim maw? San thuanthu ah ziang ram ihsi ra suak saw a si hrimhrim, ziang tikcu hrawngah? Khi a tlairawn ihsi kan vung coih asile khua hi hlan Rom ihsi ra suak kan ti thei ding. Cu hmanah an rirai biaknak lam thawi pehparmi Lupercalia timi kut ihsin a ra suak. Cu rirai lam biaknak thil maw si ti sehla a si ve ce cuang lo. Christian martyr mithianghlim Valentine ih hmin cawi ih sakmi a si sawn. CE kum 114nak hlan tiang kha cu duhdawtnak rimnam lam hoi ih hman hi a si remrem lo nain kum 118nak hrawng ihsi tla cun laksawng pek awk tonnak, cakuat thanthling hlawm awk tonnak ti vekin a khiu riu zawng deuh ih hun hman sauh vivo kha a si. San lailak, medieval san lai ih Khristian puithiam sang bik Pope Gelasius I in February ni 14 ni hi Saint Valentine's Day siseh tiah a rak phuang. A rak phuan caan tak hi kum zabi 5nak hrawng a si ih, Medieval Age an ti ṭheumi san lailak kan timi cu kum zabi 5nak ihsin zabi 15nak nelam tiang kha a si. Pope Gelasius I hin duhdawtnak thianghlim rimnam zetin a rak phuanmi cu si nain, tuisan fala tlangval tam sawn ih hmandan le kan khuaruah lungput sungih kan ruahdan hrimhrim hi a borhbang zawngin a si ti sehla, pheh lo te cun a hman ka zum. Kan Chinmi pawl hnak hmanin kan kiangkap ih phunhnam hrekkhat tla cu nupa sualnak tuah ni remcang ti vek ih ruat hman an um. Kan Chin no nawn lakah cun cuti zawng ih hman hi si nawn hram hlah sehla ti a duh um zet. Reverend Lal San Luai a tlangval lai ah hmunlai biakinnpi ah thianghlim zetin Valentine's Day kan rak hmang ve zo si lawm. Hmunlai Baptist biakinn ah khin a si, siakhua ih ho in fala tlangval khal in thianghlim tein an hmang ih zaihla in in awi, ei in in run siah. Tui Reverend Lal San Luai khi culai cun Papu Luai tin kan ko ṭheu ih ngalhmul le ngalhmul hmaton in kan to rekrek si lawm. Romantic lo rapthlak. A February thla hrimhrim khal hi mi a lunglen thla a thoknak kha a si ve. Tlawngpi a nai thlang, tlawng inn hmuan sungih ṭuahpi par pawl, kukuh hnah pawl, an ṭil serso, vate ai pawl hrimhrim in lung a ti leng ih, suakthuan thinlung zuangzam le hawkdak hrangah cun lunglen le lungtur lo awk khal a rak ṭha lo ngai. Ramtawipa pawl zoizoi mawle, an inn le an taw a rem in rem aw thei nawn lo. Caw lei thar mi lungleng vek, khua cuan vuangvo tahratah an nupi fanau khal in kai awk thei hlah hai khaw. Hramlak pangpar tete an par, ramsa phuntling bawngva pawl an vun ai taktak cu milai fa hringmi hrangah lunglen lo awk ṭha hlah. A romantic ve em si lawm. Rom thuanthu ih a rung suahkehnak ṭongfang Lupercalia timi hi hmuanthlai cicin lam le fanau rili rah lam ih bawngmal donnak kutpi an kawhnak a si. Mi lak ih kan va rel le kan va ṭong suah tikah Lupercalia tla kan va ti pang kei. Chin Info ngaitu ṭheu pawl cun va ti citcet lo ding, Lupercalia ti ding si kha aw. Lupercalia kut hi February thla lai hrawngah an rak hmang ṭheu. Cuih puai ah nunau le mipa camcawh fung zukin ton an rak tuah lemlem ih, Luperci ti an kawhmi thluasuah donnak kelphaw ah nunau an thinlung sungih thluasuah dil duh nei pawl an toter ṭheu. A tlunah khan Lupercalia ka ti, tu Luperci ka ti lala ih ka ti sual lo aw. Lupercalia hi Rom pawl hrangah cun an thianfai awknak puaipi a si. An suahkehnak rori an ruahmi Romulus le Remus te unau Lupercal puk ah sehalpi nu in phir unau te pahnih cu a hnawifawh in a rak cawm nung. Faustulus timi tuukhal pa in a ra la ih an upat tikah Romulus le Remus hin Rom khuapi hi an hun din tiah an thuanthu ah a um. Lupercalia ti ṭongfang hi an ṭong hram hrekkhat ahcun Dies Februatus ti khalin an ko. Italy ṭong ciocio hmanah an ṭong khun deuh Februum ti ṭongfang ihsi ra a si hmang. An thianfai awknak, an ti thianghlim awknak thilri kha Februa tiin an rak ko ṭheu ih, cuihsin Februarius asilole Februatus an ṭong hlun ahcun Februum timi kha thla hmin ah a rung cang lanta. Tuih Roman calendar ahcun February tiin kan run hmang ih, kum khat ih a thla hnihnak a si kha. Lai ṭong fofo in vun sal sehla, tuih February thla hi kan Lai thla in teh ziang so a hmin le comment ah aw. Jesuh ih suah hnu CE 270 kum hrawng ih Rom siangpahrang Emperor Claudius II Gothicus in a rak thahmi Khristian mithianghlim Saint Valentine in a damtermi thawnginn kiltupa ih fanu hnenih ca a rak kuatnak ah a netkhar hminkhen ai ah From Your Valentine timi ṭong a rak hmang ih cuihsin Valentine Day tiah kan ko ta a si hmang. Kum zabi panganak nelam ah khan Pope Gelasius I in February ni 14 ni rori hi Saint Valentine Day tiah kan hmang ding tiin a rak phuang. Mirang calai ah Valentine Day thawi pehpar ih record rak um hlun bik le hmaisa bik an timi cu 1415 kum ih Duke of Orleans Charles ih biazai ah London innsangpi Tower of London an tinak ih thawng an thlak lai ah a nupi ca a kuatnak ih a telhmi biazai sungah a rak hmang hmaisa bik an ti. English calai pa bik, The Father of English Literature ti an kawh ṭheumi Geoffrey Chaucer in a biazai sungah vate pawl an ngaizawn awk thla February thla thu a rak nganmi in cangantu dangdang a hliahkhuh vivo ih cuihsi ra poksuak ti reltu khal an um. Geoffrey Chaucer ih biazai pakhat hi ka siar dah si lawm, The Two Caprae timi kha nan siar dah ve maw? Tulai Mirang ṭong thaw cun an nai khal an nai aw lo lawlaw, a san hi ka thei lo. A hnuai ih an simfiangnak ka zoh lawngin a san ka thei. Vate pahnih tinak a rak si. 1500, 1600 kum so hrawngah kha cun kut ngan rori in Valentines timi Happy Saint Valentines ti vek kha an rak kuat aw ih, khawl ih nammi sutmi card pawl hi cu 1700, 1800 so lawng a ho khawh a ra suah. Tuah cun a card nguaingau hun kuat awk hnak hmanin chocolate kuat hi a sunglawi sawn ih sticker le vei tla cu online ta an ring deuh thluh. Valentine's Day wishing card kan ti ding maw, an kuat awk ṭheumi card ah khin Cupid zukte khi tel ringring. Cupid, CUPID, Cupid timi cu Rom pawl ih duhdawtnak pathian a si. Rom le Greek pawl le pathian hi an nei tam tuk si rih ih, pa hrangpai dam lai ih hngawngsen te hin mang an nei ke maw le ti vek deuh si. Hnah Rom pathian tiangin an neih men si ka zum. Cupid duhdawtnak pathian an timi hi vancungmi vekin thla pahnih te a nei der dih ih thal le feite a keng ṭheu ding. Nauhak note duh um ceici hmel an putter. Amah hi Venus mawinak pathian nu le raldo pathian Mars te fapa an ti. Greek pawl ih Eros an timi an pathian thawn a bang aw hrawng kei cu. Kawl pawl cun Hmianat Maung tiah an ko ṭheu ih, kan Lai ṭong cun hui e ka ti te hui, hui, hui titu Simthli Hranthang le Aithang vel ton tuah saltu va hui ti sehla a nai in a om ang bik ke maw aw? Rom pawl ih Mars le Venus te fa an pathian rori Cupid hi leitlun ih thi thei hringmi falanu Psyche timi relawk ṭha lawn a cai eu eu ih a nui zawngah nupi dingin a rak dil tiah Rom pawl cun mi sapolh thuanthu ah an rel ṭheu. A va Khristian thil lo tete ve aw kan thurel hi. Asinain hiang hi online ah siseh, zuk ah siseh, kan hmu ṭheu ringring ih a san zianghman thei lo kan si cun kan bangbo tuk ding tiah ka hun rel kau deuh si cu. Leitlun pumpi ih Valentine's Day ni ih an hman uar bikmi pangpar cu rose, hninsi pangpar a sen a si. Hi ni February ni 14 den sen rori hin leitlun pumpi ah rose pangpar sen million 250 lai an rak cing ṭheu ti a si. Cun heart shape lunglemte box sungih chocolate ret hi a rak tuah hmaisa biktu cu Richard Cadbury a si ih 1861 kum ah a si. Cun conversation hearts an timi tuisan ahcun chocolate hi kan hmang tlangpi deuh a bang tiu. Hlanlai ahcun thanthling asilole thlumte an rak hmang. 1866 kum ah harhdamnak lam ih hmawm telelh ding ih thlumte an rak tuahmi a si nain, neta neta vivo cun harhdamnak lam hnakin Valentine's Day ah an hmang tam sawn ih, kum khat ah hin hi Valentine Day densen deuh ce in million 8000 lai an tuahsuak ti si. Valentine Day card hi Christmas card sangtu ih leitlun ih kuat awk tam bikmi, zuar tam bikmi a si. Valentine cards dong tam bik hi zirhtu saya pawl an ti. A pahnihnak ah nauhak pawl, cun nu pawl, cun nupi pawl. Laipa Lainu ih kan rak sunsak lo lo thawi, mi hrekkhat luarkai romantic tuk siri pawl tla cu an zawhte, an uite tivek an ran vulhmi tiang Valentine's Day laksawng pe khal an um. Japan ram ih an tidan danglam zet cu hi Valentine's Day ni ah hin nunau pawl in mipa kha chocolate an pe ding. Cun March thla daih ah khin White Day an ti, ni rang tinak si kei cu. Cuih ni ah mipa in nunau kha a airulhnak thil a pe sal ve tengteng ding. Khi a tlun ih kan relmi san lailak caan ah khan cun ton an rak tuah ih camcawhfung an zuh ngah tikah mipa in a fala hmin zuh ngahmi kha a kawrban ah zarh khat sung hawh awi loin a ben tengteng ding a si. Thik thusia fala nei hra cun ol lo vaih ke maw? Mirang ṭongkau seh idiom ih an hman ṭheumi "Wear your heart on your sleeve" an ti ṭheu khi na duhnak pheh ṭuṭṭo, hup ṭuṭṭo duh hlah tinak a si. Khi ṭongfang khi hi an ban ih an hmin benmi si ra suak si hmang e. Heart lem box te sungih chocolate kha kum khat ah hin million 35 hrawng an zuar suak ti a si aw. US ram ram khat vial hman ah hin kum khat ih Valentine's Day February ni 14 ni ih an chocolate zuar suah zat hi US dollar in million 1000 a si. Hi ni pangpar lei pawl hi an rak zingzoi rero ih zatek ih 73 cu mipa an si an ti. Zatek ih 27 lawng nunau. Bawhlung puai hi an ti si lawm, nihlawh cem ih va zohtu hi an aa bik ih a sangtu ah a sittu tiah Lai daan cun kan rak ti ṭheu. Tulai cun an hlawh ṭha ngaingai a sittu khi a tawlreltu tluk ih hlawk an um lo. Valentine's Day khal hi a zaw lo zawng ih rak hmang, buangbar le hurkhuannak lam ih rak hmang pawl hrangah a poi bik ih Christmas kum thar effect, Valentine effect ih ṭhaltir hrawng ih nei awk cul ci pang tla hi olte. Cuti ka ti ruangah ṭhaltir ih nei awk hmuahhmuah rinhlelh lo ding aw. Sungkua, unau, zirhtu pawl le ṭhianrual pawl thawi duhdawt awknak hnget sinsin ih rak hmangtu hrangah hin a fimthlak in a hlawkthlak ih sumpai lam ih hlawk bik pawl cu khi laksawng pawl rak zuartu le rak tuah khiaukhitu pawl khi an si. At man kuan cawk lo, fim man ei cawk lo an rak ti he maw? Ziangvekte khal hi a hmuh hrelh lotu ih hrangah cun business sumtuahnak ngaingai an rak tling thei thluh a si hi. A net tiang kan lo riai ngai suak thei pawl cu ka lo rin nasa, ka lungawi zet. Hi zat in kan duhtawk ding ih Chin Info duhdawt ih a rak ngai ṭheutu nu le pa, u le nau pawl, nan parah ka lung a awi ngaingai. Nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.